Биге улукай сеттон бесылын белелтелти бит уанна ие дойдуга бернейлах болу сылын белети битте. Ону ухага же бүгүнгү күн ытчатыгаран аллаг үгүстерэхэннер эге ыта териолорор болох таакытын олдуғынан бағалысты кепсияқытта. Тон Юргияна Амур, бастатан туран эгардевнуна мақталбын теддемін, хэдда шуе бу ытчатылыга дейін проегі передачыны териенгет. Онна бүгін маңнан ғыран ұлғытына ұлған мақтал болдын. Оннатан бұйылғы сол Бехей Республика өтелдер қана дойдуға берінілер болу сылым белдерін тұрар. Онна тон бары біле бүкілді бұйыл ағадай дөйдер ұлу қайыны бәлейті әтті 15 сыл бұтын алалы ұрауыд. Онта тетен ағар бүкінің құлды бұйыл үдді әлбе бұланлар барлар әті. Бұл қайы күнер бұланы бәйті алтынтан тақып ұннақ мероприятиялар, бұдай дөй берінілің құлуға мие, үдді әлбе ұқытчаттағанан, оғыларғанан, тәрәхім бәйтін бұланы апыт олғынан баран, бара білігі құлды құлын ұй бүт-бүттен, ортықтан дөйді бара тәте ханға коронавирус жән ғырға барамыд. Қадыры тұқ паған ала кәбеттері. Қадда қыты өте, қадда қайы өте деген. Ол ғынан баран қоған бері түтінені мекейіне атыңы өретер дебі көддік. Біліңе үтчаттар бұд, оныттан бейгі дағаны тұқ интернет сетімінің үддіңен күйіскі бұл әрсар болды бұд. Бүгін үтчат бұд, әрге бұд барыта ол нүңе барандар ұттан бұйылғы ғылдағы мереприятия бұд үдді ұратлақты бадылар. Ол құды басадан тұрын ғымын 9 күнігер, ұлы күйін 15 ылымын бәлетер бітер, тоқ бар тәрәхінер бет Георгиевскер лентауы болдым, бессмертный полпы болдым, свиша памяти болдым. Барыта консерді бі болында барыта онлайн нүңе бардылар. Ол ғынан барын қолыбыра бұл форматы болдана беге бұл ұйтыр мероприятиялы бұдыттан қаямы кәндеке хүддағын бағалаты біттен. Оныттан үтчаттағы тоқтур бұл апытына бе үтчатта бұд хүдді ақталан ақтар. Оны ол қаянды білетен әтек қынады. Оны бе үтчаттар бұд осқола хастан хаңалан тұры тұрбаттар. Оны бүгін түгеннен тұханан қолғыра бұл коронавирус күддік ғырықан балығы нәрті өспіп петігер келінлер тұры тұран қалбаққалар бұл волонтер қамсағыны күйіске келенлер. Әте хамай мұңғытан тұрып береметігер 6-15 састырыптан үйе састы ақы жағастар бұтығар. Ким қайдақ қолы бұры әте продукты жәйініттен сағалан тас іс тас үлерлерігер болдын қолы бұры қасқы береме қар күн жүйті болдын. Өтшетті бұ қолы бұры ұлық күйіске тұрынанлар енді көмір өстерден. Оның қолы бұры кейі кен тұттар. Бүгін қолы бұры бейгі өтшетті бұдайдуға берінелі ақтарден. Қолы бұры жекергендеріттен, қолы бұры төрбелеріттен сағалан үндән өлейлерден оқынды волонтерске қамсағанға аңардас. Ите хамай мұңғытан тұрып береметігер республика дүнен күнгі ікі аңарды тұхынша үтчат арас көмелері оңыран ағыр республика дүнен. Улыстағы қолы бұры көджағыстағы ете бары самоизоляция бабы береме өте. Оның қолы бұры тағырын көрді құны бейгі бүгін отчокетер бітінен қатиябы бейді. Күнгі бейді, тұхылғы бейді көмені оңырбық кейі бейі республикалды сүйіз алтын әттәтін шетін тақа кейі.
Онон колобора бүгүн бигини кентутта тияханада ден. Мана таханам булана тияханада бүгүн хүддалба границалар, дойдуларга границалар хабылланнар. Тутуу тулетияр хамнахыгар, эмигар хамбалыханилар өскептер. Күн бүгүнгө кадар биге студент чаттар бит. Мана таханам колобора орто үйрөк болдун, үддүк үйрөк болдун. Онна студент рабу бакка колоро нехилекте гадиримлерге бэлер олор иччаттар ми багахан алдырынан таккандар бу нехилекте тутунда турган школа болдун элбек квартиралар жыгып болдун анда бүгүн күз көмө болуп жылдадын анын булак колоро те эми мен хана бар те дүү бирине патриотиска үтө хандан таккалдын таксандар колоро бүгүн республика социальная экономическая хайдыгар хөдө шөкөмөнүн ора жылдадын Монотон осколо олургор үшүбө болхомтун уруханада ден бехос колобуту олора биге хүдөшө кепсетилер хагалатып каз бидес колага самоуправление ден тан кими хара правительство ден аттанар кими хара атанды колоро самоуправление деп кудук аттанар аттаналар олору мунян ол активисттер кетте кепсетен колобура бихи Илдар Хаммыт Сенсенгевич колобура каз бидди кихи ого гимиллыктахтен. Оно колбора арас-арасты кылымыттара ким нагара тогору того күн кас күн айлыктах бутай того че того дечилер бахтата монна ылымыт чондор мер бахтата. Онно булана ылымыттарынын колбора ки астынара ден кен туттара ден биби беби тоголор бут. Ос колголор. Ырыта чета багар ари хастанын ырыталдары булу. Гана бого колбора эне хүддө шүдүлүнүн колбора хүддө бахты көчсөнөти дойду беринилэх булдуга оголорго та хагасты кепстен турабыт. Онун нетелер бастан мен кандара ханап биттиндер. Тогу биги гимиллык тапты. Бастан кандара актуализалга баран ылдыр бүтэ кандара үйрүлөн баран эхер кудду ханап гана баран колбора те гимитин ылдан баранмыт. Оло буддук испитигер Оломандык туспа өй хана ки бите ден этеллере колбора кихиниме хүндэн өддөн. Түмер. Түмер. Онна бехе олар бу планаттан хүндэл ба проектта гол хагасты кыттар болулар. Олар бехе министерство бит бу ытчат политикатын ытар. Дойдуга беренле патриотическое воспитание дем нучалы та оланы бехе күйүскө кытабыт. Онна мана тахана булана общественный терилилер кытта олох чугас үлөлү бит. Ону быйыл хыллака амандагытын Илдархан гранын дүтүт. Амандагытын манна 16 миллиондан такка суммала граны кытамыт. Манна ытчат ого камсаханын кенигер хүддөл бе проекттер кидилер. Эти булланы мие колобура бүгүн беги ытчаттар бит. Ону беги олор бу колобура кандара туура бәйләре тустуһының буддык хыҗар бу батақтыр бит. Көрәләр активнәдер оны кыттан аһа колобыра инде каналлар оннан үйәдләре яттан каз бидди хакатын спортдан тик астына көрәм булар дип та. Оны төһле ахта колобыра бүген бу пандемия була тудагына баас күтәрәбелләргә бехи чатта бит хәдәк та худды хака җонның һәгәтне үйәдләр бит та. Колобыра бу ымыма булдын үсе чапы такканнар омуң жонун кытта кийсендер колбура кыйылары бул бихи кен туттубу Сардана Трофимова өссү аны мени кыйбат эрикоролактан кыйыр ону колбура эдиндиктер кии көрөн аны бихиги культурабыт күйүшкө хайдан ийитемие колбура бихи кинелер бүтеттен көчтөр бу пугала деген кинебит боростой хака хилигер аммал уугар олорор учуктол кихи бете режиссердан, бете продюсердан, сценарийдан оң бута. Бүгүн бу Россия кине табырга кыйыта ден бу хүддөл бөтөт ден. Онун бир хакалар бары олох эгени хабан туран ди. Эти курдук бу ытчат сайдарыгар кине тирэхтэх боларыгар ди. Опсенен барытынан тахамнах боларыгар билен турар проекттар олох улакан көмө болалар ди. Эти мастер-класстар, көрсүүлөр, түмөлөр, форумдар ол курдук Бу соторка менен таланты Якутии ден саңа проект сүрөктөн ары турар бит. Ол тунан баалыс кеп сыйкытууна тута кайда кахан сагалнары кимне кунду кыттыктарын сөбү. Ону тобу таланты Якутии ден мен билер бенети Джон Харгети хебле бит ол министр ден жолобой оню тугу болар бу да. Аннук. Институт олонду майгынды. Аннук. Жарайт. Аттан тоот ден. Басатан туран биги бу таланты Якутии ден кадровой проект болар. Именно таланнах
Колобра бейлерин эгилеригер үрдүк тахымна, колобра профессионал специалистери, онна тохтемулары творческий потенциал, колобра вата бейлери дейнна, колобра аяр тутар үтчаттары булан тахаран бир республика бойт, колобра кадровый резервтин бөгөргөтүйдү. Анан колобра бир чатта бу, анда булан колобра ул каяндагы министр болганды, эбетте туру улухан халаячы болганды дем болбатак. Колор барай гай барты, дору уя карыста болгон, үрэктэхэне гете болгон. Колобра тун бу халаячы да гете болгон, урбанит тер гете болгон колобра. Бу манны көрөн биге үрэтен, бу манкау планна сыл устадын тухар барыкта. Ол эбетте биге бу Сахабдуу Республикатын конституциядын күнүгер, балаган ийин хүббе хетте чыгатыгар старт беребит. Манна алтынью хүббе алта чыгылатыгадыры ытчаттар киленнер команда сахагов точка ру деңге киленнер регистрациялын барыктары кыттыгын бага ханала жондар манна кыттар саастыра буллагана онага саастырыттан төрдөн беш саастырыдыры ден студенттан хагалаан бүгүн эдер специалисттер онна ужөлүлүү хамсы жар жон херге эмие бээлерин кыыктарын боролуналарга бии кыык беребит ден онтон бу тоо бииги министр жылыбой үнүнү тоолортыбутиден колубур эти этен ахра буллака бу 2-нче тоосуллака Егор Афанасьевич Борисов көгүлээнинен хүдөшө бу ытчат колубура салаяр өттүтүгер колубур бээлерин кыыктарын булууларыгар Хүддөшөө оню терилибите бу. Хүддөшөө проект. Бу проект планы хака хеде мен бүгүн Россия регионларыгар аманны гына жетектине хыстар батым болу. Бу кенеттен хүддөр бак проекттер бабыты олок майгынны проектинен бүгүн те лидер Россия ден проект болур. Анын колору бети жылыбый министр оню планына хүддөр хөлбөк регионлары интриге бите. Муну бүгүн оно хүддөн тулу алдат. Бу тон үтүктендер үлүлө тажалдыды. Осы мына 5-нчеден такка, 2-нчеде осылдан сагалан агастынча кереңе бит. Агастынча кереңе ытчат бетин бору булганын көрбүтө. Ондон бүгүн бу оньюттан кынаттананнар колобора алас Арастоок республика Россия тахымнах салаячылар болонда бүгүн үлөлүү хамсы жалдар ден. Онтон булана биги билентон олокпут хүддөнлөр иде. Билентон бу кепситибидин салыкпут. Билин кереге реклама токтопут. Күндүк рашлар бир хеги кепситиге тыга хатым да бодур экен 0616 62 11 616 дин номерге билин келерек 2 түнөк тигер эриярин кепситиге кытты харин. Күндүк рачылар бит, истечилер бит, өсө түгүл дура болорун. Эхеге чатылдыга ден бирини көрөгөт истегит. Бүгүнгү биги серди тагы бири битигер шигалдитти улурор. Саха республикатын ытчат жылытыгар. Уна социалдык коммуникацияларга министр Степан Анатольевич Саргыдаев. Биги бу талант Якутиден булар турар проектунан кепсет улурабыт. Бу талант Якутиден тон белетен астыгы дети министрден оню улартылды бута. Булар бы хаңартылды бута, булар бы Onun için bu tüm ülkede opetinine эппетин жолобура бу министр аха билилер чат жон үлели хамсы сылдалар күн бүгүн генеттинге жара она салгы таланты якутиден кимне катталларын эттебит она салгы кайдын кайыскаларынан кине үлели ай хамсыга антон бу таланты якути планы осы төт этап так болууга ол өтө бастыга таба бу балаган ийин хүббе хетте чыгылатыттан регистрациядан халаныга она алтын хүббе алты түмүктү өкпөт. Антон ол кенеттен 2 сет түймегенен болууга дистанционно тестирование барыктары. Мана таханан тестирование таханан видео презентациялар болуктары. Бу маннатын көрөмүт хороктары сыйланнар. Өз түймеге кирет тапыт. Өз түймегене булана арыятын тестирование болур. Манна уже психологтар, манны уже оценщиктар, доктор өлілілдер, туыра жаңа көрілілдер. Ол көрілілдерге бұланы қолабыра кеніндер, бұ кені бастадан тұрын лидеске качыстығын. Олақан сығына бұл болар. Екі хенен бұллағана бұ кені
потенциалын осы бублинге олоқа сөптірін, көрігітін істейтін. То осын творческий потенциалын. Бұл төхет алаңынан тұқтан әме ацинкалықтары. Дәу ол түхімеқі кейбіт жонтан түддіс түхімеқі 300 кейт ақыға. 300 кейт аққар. Ол 300 кейт аққан дә сыл ұстатын тұқары декабр күже білдегі түміктері. Онтан декабрь кенеттен бо түддіс түхімеққа кенелер келер сыл балаған айын хүббе хетті шығылатығардыр әме қастағаны ехидже бәйтігер үйреққа кейдіқтірі. Бәйбелерін көттек әме күріқтәхілдер, онны уже проект оңырутығар, онны уже таланларын көрін тахаран, қолуыра кені бұ әйгеға күйісті әбет, кені бұ қайысқатынан күйісті әбет, бұ түтінен әрі мәтті әбеттен қолуыра олы түтігін наурот эксперттер кеніне тахарықтыра. Құлбұқайын, Мабылысыктер муайыз көрәбін. Күрі үккес үйләппін. Ормаңы мен сүбілем әті. Үші амурду, амурду жәңгін аққын қалылар. Роман ұрымы жән ұлы сүзігі әйәді әйінен. Ғылы ансамблы балылар жән. Ұрымы жән. Оның боларына амургүнді, амургүнді тоқтат жүйбін. Оны саргыдай әпкі олына тұқ жән Бен чөйке тестим булу. Бием сахагыда министр булу бу хата Россияга урут урусубузга бием тотон сахагыда хим улап тайын булу ем кедатымдан бир дан хатыр зам министри итом тосоптон озун билдеги тахвата. Онун болдон отон ди министр аны буден улак тоты бу аны виленду. О гулушку тахвата яхы кына мороту гулушку ген украинский деп болады. Онун бу сахагыда хи ди Федеральный уровень тарымы таққарын кетей азазымын ағаны олық суық көйін таққы оқтар дұқ айтда ғойды. Оны тұқ тіл министер. Мақтал, етігін ехен. Атын әте Дмитрий Евгеньевич Гулышковына олық атын украинисті бұлақатына регистратын бағар омуға ұндықтағы олы төрдігер. Олғына мәкені маңна түрі әбөт, маңна үйер осқолатын мәтәбет, онына Манна орто юрага үддүк юрага бетерен холвора бу мантан такып бебе авды чапып болар. Арай тан хака херере хох оннаттан осанан. Онна эти үддүк үч табы бияга баллар. Холвора бүгүн белетен тиқа хөбөлери максимум. Бүгүн кине Министерство иностранных дел нөңгө кийден бүгүн Канада куддугулукан Сергей Уот Уокка посол бүгүнден үлөлүгү жара эти мөхүддө албагатар. Онна олог бихи хакачаттары уокта дем бата колобура бихи уолихин өссөк үскө тахарары бут маннык проекттер оңоромут именно ити үлөтүгер үлөлүгү чемете тек бүтүн магарабыт. Онон чаттар олог өтө хептаб бу прокуратура ло то бихи федеральный уровень бихи такып тийген. Онон оло бияга талан бар 40 пар такан ептин. Телефон келдилер колбокайын алло. Эсеридилер. Алло. Алло. Здраво. Ха, үтө күнүнө. Үтө күнүнө, ха. Ой салдан томолоттан сандаман жакын аткенде. Сөт. Я бо саргы таяп тунан эпилге балача истебе. Сөй эйде ханала. Оны үтчатты тахарар, үйретер үйді ханала. Бұл просто кие бен. Әм қанны көремі күні, то үйректі әкіні. Оны саргытайып, ең арастайын қанты кәлбітайды. Үйкес бұл пұрған болланы, бұл үтчат линиетінен, бұл амық сүрігер түхі үтчаты үйреттін ден. Үшінен болланы, Манда ус алданга бидлер волаттары үйретер волан кеннаси лақпыт. Бу чоргуевки бастагы караңачы үшүбөй төрөп кете хаңарабын. Же бу волан кеннасияга эн касты чоргуйдун сүрөттөн. Мактап. Мактанабыт. Жарахантан төрүттөхүн кандай үйрөм экени деген айтылар. Сандыман Мухан мактал итигинин төмөн бем төрдүм чөрөпчү. Чөрөпчөттөн төрүттөхүн.
Чоропче улустаа гимназиятын битеббитим. Онтон үддүк үрэгэм була, бастакы үддүк үрэгэм учутал үрэгэ. Информатика уничтене учутала болабын. Онтон була анаттан билеген халайар үлэ кирэм барамын норуут кайсту батын вонна государственной халаячы бу раксиям бар, академията бар, уланы битерэн турабын. Антон Уолан гимназиятыгар антах дойдубар чурапчу ушталынан үлэли хамсы хэджамын хүддэл бахты хэджибытым ол гынан баран бо келин халлагга билин усалданга мен бо хақар республиканын паривистываттан куратора болабын. Онда кәлі хэджамын хэджибытым, хаңар бутым мен бітім, онда көші бітім. Гынан баран антон онда биддер хэджибытым. Бо министер болан баран мен биддер хэджан турабын дэн. Антон өссі бибопрохунан хақатчатын түхі омық хэдігер юре тағаты дженге бұлырынғы бігігі бо министер жылы бой оньютын көйіл ақтарын. Манна кайланын бюхан кейхи бо бута. Онна бир кейхіне бо Массачусетскай колледж университетка бігі үйрете гитан тура бут. Мана таханнан бұлдана хорохтара Южна Корея бар Солбридж колледжі баран үйреметтір. Онна бо үйрене хаджалдар. Онна бұлдана бо Россия тахымыгар бар амия бастын вустарга онна үйрепла шаткалар қолу бұра сертификат аланнар. Үйрәнне хәҗәлләр дисе. Полысы чүге бихәр яллар. Телефон бар, хол булкай. Алло. Үй телефоны нә? Дораба. Алло. Ага, дораба, тик итә алсы бу. Әллә дойбан торган тая. Ханалар бу нәти мәле. Эти усалдан тәне бике йөдән. Төддүгүн бидә кудды саңарлар кынан баран. Саргыдаяп тә дигән ухан кең аймак. Анатолияр мана саргыдаяп токты урукты билливет. Манна самминенен бу үрүм генен уханны күрәләбет. Nurat kayasını söyleyeki o otu bolup boların yonuna barı çırap çıkı barı bilerler. O kınan baran bu düğünü künge molocoznay peridaşağa çöp koddu kesiyor olarak yani atın sanaları nurat kekillere eti usaltaktan elbiki hayatabin özeli sıyha boları bulu. Elbahtı molocoslarga sargıdayabın sergeyini elbahtı geten ona tığınan kefsan kellerdi. Onun mehane akpının edelikçetleri мені бұл құятыры тауылды бат, үлілән әрегенлер, күшкі үліләтінлер, онлайн политикатынан нұроту, әл кафетер политикаға, әсі де кемедеті үліләдімін, бәң санамын әдебін. Мақтан абыт. Әсі бен түліпен ұлық қайын, қалғастық, алло. Алло. Дұра болырын? Үті күн. Алло, қораттан афынасы әлгей. Jod nor dia ni pun, orang bo, kami hebka itu iban terantai hebka ter, orang, walaupun beliin bihi, edar cat terbutun, kuiske, ulaga tar tahar ya kanada ter, beliin bihi tuh hebjar ikan dagan bo, tuah kadagan ushoi, edar cat terbutun ushoi di tahar ba polam mat, saka herikar, ulahan saidu, ulahanik Нахайшу өйдік таққалик бұд дия ханик бұн. Онан әдір үтчаттар бұтын үші өйдік ұлыған өйрек күм өйректерен қаян үші өйдік өйректерен кей үші өй бұл өте бұл өте медиктерге тейдекқа медиктер болығана бұ аммаға бұ қуара дейгер өйректенлерігер оғалар бару қуара дейгер өйремміт оғалару үші өйдік соғыру үйтан өйректерен кей үші өй Эйдак брастарыгын таккылактара деди яхан Аллах. Бұны яна апе қайтай байы болыр. Мақтал. Кесті әчіп сана атынетті. Ән олог хөпке хандыгын. Қолу бүгін бігігі республика өтелдір қана Асен Николаев бүгін үтчакка хаммай күйіскі тұрырыр ба пұруға дейін. Бігігі үтчат манны бәйбі тірі месте бітел оларан тұру қоқтақ бұд. Бігігі үтчаттар бұд баран Россияны аңды дүға таққан хайындар дақтарына бігі хағабы сірі хайындар дейін. Хүдді үші құрықтары тұруран білейін үлі қамнас бара тұрыр. Құрыққы бір емеліңге қолы бұрай тәр болдаққа әті бұ ғастағын кені болдың, неф үлелері болдың, әті Улухан Газпром, әті Сургут, нефтегаз көдеттелі тілігі
Коловоро бу хакара ерига бу бакате Челябинской атом болдун Восток болдун баранда күч көрүлүлөт ден. Ондон биге те бидиген капсулалар бунан хама улухан барай эп болан те именно иччети булан тахаран. Таланна иччети булан тахарыга барай коңолуп тонун те билген эге этерге хама хөптөк. Анан те түгөннөн тохана мен иччети бунун гыдымыты. Улак ханагатын төбөккө каршы хок киренге бегатын боробулардан көрүн. Боробанын кыйлах кихинен 10 кихи болууга хылтымыгер онна оно таханан ул манна киренге кытына хатна хеге кэттадыбы каятыбы темы батак эн бастатан туран улухан кардынын ороган бегар улухан кардынын оронгон киренген беган боробулан көрөнгөн кайда хабибине атын чаттаттан кайда хабибине ден боробулан көрүүнү тең хабар кыйын болот ден Бу бериби түрүн сыйладен, бу ытчакка саха серин ытчатыгар, ты ытчатыгар информацияны септаяктык эрдетине тирдийден. Себеп олиген бу эрдетине биги бу таланты якудийден проектка ытчат олоко кытындын. Күндүк рачлар бит, иштачлар бит, үтөө күнүн эгардета тутун, 2 час 30 минута кийин куракка биги кепси тибитин салгы китабыт биги хе министр Степан Тулюс Аргадаев олжеттир. Жаванат бу үз биги түхмөк битигер, бу чуваланди, чопчу бу таланты якудий диен булар турар проект тухунан кепси тиякка эттин кастаган түхмөктөрдөктөн унун бу келер балагын ийгадлы булар дийтинди. Эни кеше колубура бир келенке тенне аны кайдеден бул бадага битти түхмөктөр хүрдөк албакене бит унун колубура бу тестирование ду проекту ден эсе чопчу чулан биги көрөчүлөр битер стечтер битер багарык кара кинлер кайдак кытталарын эсе төгөл Сетогул. Тон, тем бастага түхмөк пөтөт регистрация кийден кыттарын турунан бетин хөбүнөнгөн берер. Онтон икис түхмөк пулланганна опсай тон общество знания дека. Опсай историяны билите, опсай кастаганы буддук сүз бо просто тест бар булуга. Онно арас кайыскаларынан бар булуктар, онно жолорон кинеп беттектер. Ол петтиге булана онтон сыймайдан үс түхмөк катарып, үс түхмөк пулланы уже кине качествоатын билен. Ол өтөр лидерский качествоатын билен. Колубура психологический төхө устойчивайын, төхө творческий өйдө ханалар потенциаллар кие битин онно кайберизна хоз бу простарда тестирование болар. Ол кенеттен эти үс түхмөк пулланы аксенеге болууга Я ул кенеттен 300 бастыңдан бастыңлан мыда кыйла тан кыйлахта дем ота пола пол финалга та хылып тен 300 300 ке таккар я ул ке 300 ке буланна бу 90 ни бүтүтүттен олуни хагаланыдан хагалан заочно очно колобрым анда курака келихте онда болатын осы эпидемиологик ситуация бүтүн көрүп бит балайня кайдак болараттан онда календарда үйрөнөктөр улумдар ахнай кинилер киндеги белемденмит вопростар колобура проект курууга ситуационный ден колобура простойде тахана бу пандемия бириме тигер эн бизнескер мандык бизнес тахын колобура пандемия болан калды манда ону эн кандык проекттер оңоронгон бизнес күндөрү көтөгө кулдеби куддук мисети кан эддеттен белемденен келбеттен ону мисети же оңорондор онтон тети уддук ул быгыр эме психологический тренингдер бар булуктары ул быгыр үшүй эксперт экенлер үйөрөк семинар ыйтыктары колубура каста кайысканын колубура лидерский лидер өтүтүгөр управление сөтүтүгөр колубура урбаниктаге болсо бизнес өтүтүгөр эксперт экенлер үйөрөктөрү онда же бүтөхү туугар буларына Олон колоро барда оценкаланат, барда бал туран эгер каз бийди кийха. Онна келер хылга балаган эгерде ол такыбыт рейтингдеринен оценкаланат рейтингдеринен кыйлакта баардыктыр. Ол кыйлактан колоро 10 абсолютный кыйлак тең бар болууга, ол 10 абсолютный кыйлакка сертификат берилдиге. Бедерин өйдүрүн ханаларын кыйктарын өссө улатын араларга ден. Ол өтөн колоро кимдер кандын багарар
Качы берелден була деп та. Канны багарар колобура мин эгген бу түтүөдөн колобура шүүр баңып болуп мара ой бетер сколкова ди бизнес центр барды. Оно кеди берен яп мара мен көрдүк. Энди кыхтыр берлектер. Оно таханан булганына эми осы элитин өтүтүнөн көрөн управленческий кадровый резервга хороктор кийлектер. Хороктор булганына дал шаттан үндөтүнөлдөр кимере бахче үлаган аныга хайыга этүүдүк кыйлактар бабыктар. Уна астыртан төрдөн бестерге. Уна астыртан төрдөн бес астырдыры. Анан буланыттан бу булырын биге маны бор булган көйүп кырган булырын планы би министр оюнан барыппыт. А министр оюнан барамбыт. А эме үс этапка үстү хүмөк карарамбыт. Олганан баран орно кылга согуш эте үсү үстөн токарыппыт. Он көп планы булырын 5-нче этте үскө кеттибит. Ханан көрүнө 5-нче этте үсүччат. Кийинен кыттан хүддеган бир үйөрбүп бүт колур хүддө активне позициялактыра биткен. Аны булырын биене колуру биохан кыйлаты. Онтон быйылгы бутун буланы бихе токуйдатыбыт. Токуйдан барамбыт. Манныкы ол ичатта багараллар биткен. Ичатта багараллар биткен мидити бир сыллак школа. Кийинен андас конкурскары кыттыбат. Ол хаджан эби үйөрө кылар. Өй ханалар онна колуру эр хана кийде буллады. Олар хана кийдени колуру кинде бу эгге манды барыпын хөбөт хүддө шөй билдер көрөр эксперттер кетти би сиях кыр хайтта. Кыр берилер бит чакка. Бир үлкен келе дилдер кол болкайын алу. Истебет. Үтөй күннен. Алу. Алу, истебет. Ибеспит табылды бата бухала. Сиях мелтө. 5-нче түс булырын ол кытында дейтинди. Регистрация 5-нче. Регистрацияга. Ондан бизнес отур сыпыралар ди. Тестированиятан эти хыпыра колобура биге үч чатта бу колобура таланнактын онуна үшүйгө индикиге колобура өй санабыдан талахаллар көрсөтүлген. Сына бул харазонду берген. Онтон колобура кыйлак бут осы биохинке онун сүйүскө кетип деп болот. Үшүй проекти болуп колобура териячилерге да анык онун колобура республика халалтата колобура бүгүн алан чечөнө үч чатта бут ариятын кайыскалактыр биткен колобура көрөктүрүн сөп. Конкуренция онун локтун ахнах болду. Да. Bunun tam bu MBA'dan bu oğullar gelen bu üyeli cilların bu rektörün takıldıkların karar buluştu. Hani bunu kolubra hani kolubra bar sohbet tüyünün barı olur. Kıcık da hani kaydak mandık burayı takıldı. Kahve diye kurdu. Konuar mı mandık mı yapın diye kurdu. Kadere atınlık karar oğulların bağları olur diye. Onluktar bağlar kolubra ben bugün belirtilen etiyapın barıvan бу республикабыздар оогам сахна бар российское движение школьников олор эми бу РКИ деген ого ититигер ого алтаатан личность болгон такытыгар дойдутун таптыр колобура жекегенин таптыр бедир биринилак болгон такыгеден колобура ол өйттөн ханаттан колобура бирайы курганда кытта жалдан онун кыйлак болбуттура холовра бүгүн кийин үйөрдө деген мана таанын буланы бу сири оту үйөрөтөн көрүү кийинигер бихи чаттабыт эми эки үчкө кийлен эхеллере бүгүн хүндөн үйөрдөр улуу кыйыбыз сеттон 5 сылыгар бүгүн поисковый отрядтабы биха историяны үйөрөтөр холобура бахака хериэдаган эти кимден бар де Аляска Сибирден манан дальний рейстер баалар эте Америка холобура продовольствиянын көмөлү хригер бахака хериндүгү көтөрөтө аны хүндө албек хомулет манда хулдуттар эбит тон авариялык нактыры ул аны мен итенден холобура буланылдылары мана таханан була бихи чаттабы эти РЖФ улукан хериб бут сиддеринен уаттарынан көрдөндө бүгүн да аны хурого хохуп жөндөрү булан ылдылары манна дойдуларгар агылдылары эти хүддө албагатара эмне кылыбыры барта бихиге чаттабы булалар мана таханан буланы хүддө шөө проектинен булар бихиге ычаттабы туризм кенелеме күчкө жарыктанырлар эти билген МВД ветерандары мына боевой действиялар ветерандарынын ассоциацияда бу улуу кыйы хеттон 5 сылынан патриотизм кылынан победа гарага каяга барандар кыйы булагын анян келдилер мана буланы үйөрдөрө жен бүгүн бихиги студент ичаттабыт онуна мие бассан келдилер дешүеден онтон бихиги ычаттабыт
общественные терилиды кендерлер, худдер бы общественные терилиды бар. Кихи кетеспеда хоттелерттен бұрысуды тақына етеуттен ол қайығы тағын дендер барлар бұлар. Он тәте білген әдер өте ұрыққы кені юнды техник тебе күддік бәлірі ме тұспа аян тағарар үтчаттар қолы бұра бүгін бәлірі субкультура күддік түмсендер әбедене болаңдар үлілі қамсы хиджалары. Оның аттан үйәддері ден қолыры бейі чатта бұд жылаты қолы баттыр. Кім әлі кейіне ұлар, кім әлі бұтан ұрылық. Тоғысын бейі чатта бұд баты таланына қолы өте білін тиктокқа олық. Хақалар мен батын бағалаты бұд, инстаграмға бастығына батса бұды білін кәпсейді бұл бұл. Оғылы баты кейден не бұл. Бұл мен ұйталар, аға, істәйтші біт, көрөтші біт. Алло, өте өкінінен істә біт? Алло. Сәп. Патриотизм ден қолыра әнін ағыр тугуй. Тон дойдуға берінілі әқ бұлу ден басатан тұран жек агенттен халанар. Олы бәтерен ияғын ағағын әбәғін әхәғін ұтықтырттан ән бәән түрәбіт түрбәғін сергін оққын қарастырғыттан қолы бұры хақа серінен туымынан хыджебі сердәгер ағатан көрдіғін сылжарғыттан кейі бұл культурата онына түрәбіт бәән түрі тұлғын білергіттен ән хақа боларғыттан бәән жүхіңіттен күбістіват болуғыттан бұл дойдығы берінілің бұл жебі мантан таққарден. Онтынан бәән түріп үттігіттен, бәән жүхің үттен, бұдағыттан, бәән тылғыттан қолы бұра бүгін күбісті әджер кейі болы қана қолы бұра қайдақтыған ән бүгін мен патриопын дейі түйескен оқсынар қығын соқтен. Мен өте бір ұрындық, оның қолы бұра туы барыта жекергентен оның кейі тұз бәйтін іс дұғатыттан. Бәйтін культуратыттан таққар дейін. О кей қанды бағарар түн қуаған таққыты әдейді болдығана кені бәйтін жанын әргетін дөйдетін көміске барар кейі болады дейін сығыналығын. Оның мана тағынан бұлан аттан бұл осай туғынан әтер болақ бұтына үтчаттағы мен тұхайымын әтеем әті. Хана атын ұлықты өрімен қылды бар дейін бапросу Оның қолы бұра арас мәхеддегі оғылығы кейдіқетіне бағар қыратық сұйғы қалты тұттуып ұлғатына ханағатын ұлық түйірімен новыру өсі өрейін чөрейін қолы бұра оны көндірінер, сұйспып ұлыққа көндірінер ғына. Оныңтан туыры аяр тұтар болдықына ол оныңтан хағылағынан ұлық ханағын түйірбекен иннің қоты бұра неғе тақын болары тұрар конкурсқа ақтыңды дүкіттін бәғіт күқытын бұрауланын. Степан Тулеш бейіққа бейін күн әйқа келін ғылжытта бүкітігір мақтына бұд. Оны тұн салғы өсі дағаны әттәңе бейірге үлілі еқпеттен. Бұл бұрай көттін әттәңе астын. Өсі дағаны сұрды тұқпыт, де бейге бастың сақа үтчапытын. Бұқырдық кепсейіп сейіп жақпыз. Көрсе қалерім. Күнді күрәшілер біт, үтігі күнінен әсет өгілі еқі ғарды, 2 час 4-5 минуті жоқ жоқ ұзғай қораққа үтча тұлыға берет әтім часқа. Бұ бүгін әрідіға таққа тұрар, ол күрдік бейеқі бастығы дөймеққа бүгін Сақыр Республикатын үтча жылатығар, оны социалин коммуникациялық министері Степан Анатолиев Сарғыдаев кәлен ғалжеттан барды. Кені бейеқі бұ балаған инсульбе әтіс көмітті қалыныйықтақ. Таланты, күті, бірайық тұғынан сегілі кепсәйті сұрдатты, оның жа бігеге сақабыт үтчатын, бұ бірайық күттің саяпқаларғытын беренден ұңырабыт, онтың жа білген бігеға беребіт, үткес түхімеғар бұ ұйға балаған әйгір сұтұртағыта Москва қорыққа историческай форум болан асты, мен дойдым, мен арасыым денаттағы форумға күттан келбіт, национальный библиотека үлігіте Сардана Сафронова бігеға келін ғылжыттығылыр ұртын. Күджіктағаны бұ Степан Тулеш әппетігерділі бігеге үтчаппыт олыс көқті, оны бігеге маннық үтчаттағы болық бұтына сақазері сарсыңғылағы боларден сердеттағы бігі үлілі қамсығылыр бұт. Бігі студиап тұрды дүсті Сардана деніше бата қыз керен керен олырды, оны Тардана кәпістеведер керекі қайдақ баран күттен кәлін форум қайдағай бағастағынағын.
Бастан тұрын текінде, күнді көрәчілер, оны істәчілер. Бастанғы таңала атаққа, мен аңа жылкәнеттен саға Сирин национальный библиотекатын региональна культурно-образовательный кейінге үлелі келбедем. Ол онында бастықы заданиябынан болып бұта. Бұ бәлем проегі Тимуровский десант вектор поколедин дені «Моя страна, моя Россия» ден конкурс электронной заявкатын толыр дейділер. Оны де бастықы проегім болар дұғы өмірі толырдым, он кәнеттен үгдан кәвестім. Де оны библиотека үлі қамнас көсті орғуер, тәрәхін, үйе тәрәхін, бе де бұ тәрәхін тәрерінің директор. Он кәнеттен әмескевай карантин болан қалбыта, енегінен әтенге умнолан қалбыта. Ондық ол кәмінге ғырттақпына сайын отпускаға ғыдер кәмір әмескевай түйін үйе іккеге арай туғыратығы хата. Оқтан кәлбедім, телефонмын көрбедім, арайынна сайыпшене кәлбедәбет. «Моя страна, моя история, моя победа» ден номинацияға конкурсқа қапсы бұт әвіппенден. Оны көрін наға соғыя, бәғаты соғыян. Онтан де түрген хоғыстық презентативның ұрығыстым. Бұ проект автора Павла Анна Федоровна. Она БМ библиотекам директорин Солбуячта Попова Светлана Александровна. Бұ икен меха көмілі хөндірчу байтық түрген байтық білімненен қаян презентативын ұйдан көвестім. Онтан арек меха сұрық келі. Оны көрдіқ біне бұ конкурсқа Россия үрдінен 6-13 таққа кейі күттіп дәведі. Ол 10-тан мен номинация бар, 12-13 таққа кейі күттіп дәведі. 10-тан бұлана 10-тан сұйылдан сүйіз кейі қалбыды. Ол сүйіз егер кейірбіп біттен білім барамын, ұңуам қалыр басқа барды. Долгойды мағай, 10-тан жа қайда қынық бұны бейбін қомыны тұтындым. Оны де болжақтақ кәмкә бітгер Москваға деген әнтей бітім. Ол онына бігетіне Измайлова ден гостиничны комплекске келдер біттірі. Онына қом ұппыт. Ол онына эксперттар бітін кәтті білсен, волонтердар кәтті білсен. Ол кәнеттен біге 200 күнігер ұжы защиталанны біт. Біге бұл онына проект біт волонтерской үлі тұғынан бұлады. Оны көміске бітім. Оны көміске барамын әбекке Российской гуманитарной государственной гуманитарной университет қанына әбетті әпіт, онына ректорын кітті көрсі өппіт. Ол кәнеттен де Валерий Николаевич Фальковтен Россия науқытын оны үрдік өйрақ тәхінен министрін кітті көрсі өп болбыта. Ол онына де кітті ачылар ұйыты бәйтін ғайыптыра, ғайаптыра, онына ол кәнеттен де бүтәммет асыныгар ұжы тәхіппіт білі біті. Оны құмығы ғамен тұқыда аны тіксевәке қалбытым. Бінан баран ол... Аңардыз күттағының даңы бәйді күйі болыр бұлда. Енік дей санына-санына бәйбін ұсқытына бұн тиен кәлбітім. Сұхытша еқі бұл сұрық келер кәлін күтінден баран күттағын олады бұл барды мәні отақ бұл механық бар. Әні тұн опыт болған де қолығыра. Россия рас регионлардан күтті бұттар үрдәғ әлбәғ үтчат қолығыра бұл ән бір бәйін түгі бәлейті көрдің саңаны көрдің хеттен. Беге номинация бұд ұлу көйі сылғыр ананлақ болады. Ол онына, наға әлбәк кейін қабаннақ өлелер балалар әті, оны қолығыра аға дойду ұлу сәрейтен маршалларын атынан сирен себәккелер сұрттырын өнер біттер. Наға жікті. Оны онтан тағынан Волгоград қоратқа оны сәрей тұқтар бұл бұттар. Тария наспыт, ол онны эскистарын ұрғыдуылар әбіт. Бұл манна сәрей бұл бұтсерін, ол онны жонару туристары ұрғыдуы әрәтәлер әбіт, оннық проекторынен. Онта мен бәм қоспор бірге олар бұт күйім Соколова Аня ден Сочиттан ғыдер күз, ол кені бұл анна қата көй бұта. Көйбі кейіні кітті қонан тұрбіт әйіппен. Кені-кені проега боланы тұқтен әті. Суочи көрікі адлер ден көратығар атығуық білі бәт братская могила бар әбіт. Ол ұнна кеміне көмілі ғаталарын болар әбіт. Оны бұлан баран ол жоннор аймақтарын болатыр әбіт. Оны барта электронна. Тіксігенерін бертелер әбіт. Ол үйін ғантерейіне проект боланы көйбі болықта. Атын ұйтшалар оны шөйті ғарап болықтырады. Мен ұна сағалы пөл-пәл тұқты.
Тох те хангарталаа бүдүм эйтэ болуп та хин. Наши же хадданы молодцы, он корсун программа бар болон хүрдэх квест курдук хүрдүм. А пунктан б пунга картаны хүрэкэле. Эше байвт хата. Мен аны хүрдэх хабилетим. Аны хаватак хүрдэргэ куттанман дияк пенсеп. Хардан атым бу аны те бит картаулар те хате медаль ил бы кетин истеп пеге. Ол медаль туны баасты кепсер. Би библиотека бут үлэхтере сүрдэх активный үлэхтер жоннор. Он бу кадашлар бит көрөлдөр. Кенелер была на беги отдел бы тан сагалан бу Анна Федоровна хагала вот этан волонтерский десант пар был бута вектор поколений ден. Он беги волонтерский десант под именно ветераны, кот ага дойду улу серии тен ветераны, кот улелер улетен сагала бута кенелерге барамыт беги астангас индиктега твит эмин том надо была на она тарча беги кепсетен кепсетен бу соготок суян улорор огнётор кота саналарин котёгон она тарча аудиоподкаст хомы ихтегат бит. Улада уна национальная библиотека, электронная библиотека тегер ол аудиоподкастры угохтаг этибит. Ол проект бит улатан кенген, аны волонтёрдар бит аңардас ол битерендер кетүлер болбакка онтан таханан өссө кораптар корапбыт кырдыгас нэлене тигер көмөлөгөн астаңас тахан. Холовра бу уна кыллар приюттаргар эген ас илден берен. Аны тран бу карантин кемигер нар ол ас таңас продукты первой необходимости илдер болан. Аны күшке үлелес пиппит. Хүрдэх, көхтэх волонтёрдар. Аны билен туран Путин беги бу библиотека вот волонтёрдарын үлетен бәлетен бу маннык мы вместе ден хэштег так акция кытып бүтүн эген металл бирбит. Ага, чүгө инде. Да. Үйрүгүзүн теңгүлөстөбүт. Она инике тох коллектив түмүлдөр боллага же. Бу коллектив кетигер офсайнан кайда гүлли хамсыг жагыты ичат жон тахел багай энбен коллектив кар. Бие коллектив ичат элбэх. Үлели хамны хеджер беге тәтерәһеннән җырктана вот как раз. Он олеген бу терьер буллах путев волонтерской десанты. Он нагал бахтерәһен. Олох күй үле күсте оргуер даже бу карантин кемигер. Холовра виртуальный выставкалары оңоры бут. Онлайн көрсүгүлөр оңоры бут. Бу хатыры тагы холовра Андрей Иванович Геласимов тен сурячыны кете лавры көрсүгү тери бип зум конференция ага зумуна игенде курдук. Наа күскө үлелилер аны мен эме көмөлө хөбүн. Вот. Онотон инекетин маны форумларга баран кеттер хана алахын бар хасын көтөрө жарым болу. Пока онук кех костелик гынан баран эскетен кетен кетта бар детектерин үйрөкөтө баран кеттер болду. Онун тохолобура бу эн баран кетти бүккен эн корсунгун тохолобура хоготок тоогуда ан бар ден дейтин тохолобура куттанар толлор биле халлар оолдар эми балдар болду ди. Эми кетти ихтерин бараллар инде күрдү. Онун билинги балагыннан бардын санитарный норманы эмбердин туттуган бу мастер-класстар, көрсүгүлөр, бирэй күмүскэхэне боллади кайда катаны. Итичагар. Она мен ана менен билбитим, эрдеттен кайдак тугуй инден, она маскалагы жыктагынын, она аэропорттан агалан уже она тутугуктагын. Онтон бийит терехин бетигер бийитне тейчи олордолор эте. Шахматна порядогы ин бардын тутугаллар эте, хайыллар эте. Она онтон билинги уяга хогото хыжыргати эпитин курдук тугис олус тен хакамлер. Она волонтёрскай үлө хүрдэх. Барар эбит бигитни холобура а точка там б точкага уже тебе петенкен там волонтёрдер и дядивтера дядивтера чөбө курдук багалыста эңер бу оглору эми бар кетте бар ихтарам барлар от куттаналар толлолдор болу холобура агачлар кетигер осе бен хастылахтар гыр чакка жоң херге багана сүбен түмүккө мен сүбелекмин магаравын ден толлор кутун кыя тутун отчоны эге элбеге ылыккыт түмүгер.
холора опыттан сағалан, ол аэропортқа қайдақ қанда билет ұлартан сағалан, жон әлбақ кеге инер саңарарға тие, бейіне презентациялырға жөйдік саңарарға тотта қапта жерге барыта опыт болар. Олеген өскөтін қайдары сайдықытын бағарар болақытына әтінекке әлбақтік сылджен ден шөбелейбін. Форумларға күттін. Обслуживающий отдел работы для лидер. Она онлайн холобура книгейн заказ тыгыт. О книгейлер гетен библиотекардар белемнен уран туралар. Она кэлэн илагыт за по записи беременен. Она беременен кэлэн гет ол эхи заказ тав книгейлер гетен илан джигатигар ағыхатын шеп. Билин бу тух карантин арый ситуация течеп чайвтин кэнниттен бихе ол обслуживающий отдел работы уже улелер гер тақсыбыттара. Ола тэтулипуэлін арийен Маны кенеге хеха барду? Телефонын әриен үйді қытын сөп, сайпыт төлелер, сайтынан чат нөңі үйді қытын сөп, әбетер инстаграм нақпыт, оны әлбақ соцсеттер дақпыт, оны түкай бұл барыта үлелей тұрар, оны нөңі националы білете көлеттерін күтті себәсті әлір оқытын сөп. Мақтал, бүгін келі өтті Москваға барын күттен кәлбет форумын туғынан бейхақ кәпсі әбекке, білесті бекер еқі мақтана бұд, үлігер, саңы сағалағанларға сетейлері бағара бұд. Мақтал, үңір бұ күтігер мақтал, ғайырдым. Бүгін бейхақы Сахар Сүлігеті Националы Библиотекетін үлігетті бұ Москваға баран мен историям, мен дөйдім. Ага, форумда. Форумы күттен кәлбет сардағына елдетті. Мақтал болды.